El Círculo de Poder se ha preparado siguiendo tus instrucciones, Lich. ¿Estás listo para empezar la invocación? Casi. He estado estudiando el libro de conjuros de Medivh. Sus conocimientos sobre los demonios son asombrosos. Sospecho que era mucho más poderoso de lo que jamás sospechó nadie. No lo suficiente para escapar a la muerte, eso seguro. Diremos solo que nosotros acabaremos hoy el trabajo que él empezó. ¡Que empiece la invocación!